Lavanda je mirisna mediteranska biljka poznata po svojim ljubičastim cvjetovima. Njeno eterično ulje koristi se za opuštanje, smanjenje stresa i nesanice. Osim u kozmetici, lavanda se često upotrebljava za osvježavanje prostora i odbijanje insekata. Cvijet kantariona, poznati kao gospina trava, ima jarko-žute cvjetove i koristi se u narodnoj medicini za liječenje rana i opekotina. Ulje kantariona poznato je po svojim umirujućim svojstvima i često se koristi za ublažavanje blagih depresivnih stanja. Bijela rada, poznata i kao tratinčica, simbol je nevinosti i ljepote. Njen bijeli cvijet s jarko-žutim središtem često se koristi u čajevima za čišćenje organizma. Također je omiljen ukras livada i vrtova. Kaćun je biljka iz porodice orhideja, poznata po svojim lijepim ljubičastim cvjetovima. Raste na livadama i pašnjacima, a cijenjena je zbog svojih dekorativnih svojstava. U nekim krajevima koristi se za pravljenje tradicionalnih pripravaka poput salepa. Divlja kamilica je prepoznatljiva po sitnim bijelim cvjetovima sa žutim središtem. Koristi se za pripremu čaja koji djeluje umirujuće, pomaže kod probavnih tegoba i smanjuje upale. Često raste na livadama i uz puteve. Cvijet maka. Mak je biljka s upečatljivim crvenim cvjetovima, poznat po simbolici mira i sjećanja. Njegovo sjeme koristi se u kulinarstvu, dok su cvjetovi često inspiracija u umjetnosti. Divlji mak ukrašava polja i livade, dajući im živahnu boju.